Апроект «Ҳара ҳхала ҳаҟаӡам» зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра асоциум ралархәра, дара рзы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа аԥҵароуп хықәкы хадас иамоу. Апортал аҟәшақәа руак азинтә база захьӡу аҿы аинвалидра змоу рзинқәа аазырԥшуа анорматив зинтә документқәа ҭагалоуп. «Ацхыраара» захьӡу аҟәшаҿы онлаинла аҽҭагалареи азиндырҩи аԥсихологи рабжьгарақәа роуреи рзы алшара аԥҵоуп. Иара убас апортал аҿы иҟоуп аҟәша аинвалидцәеи урҭ рҭаацәеи ацхыраара рызҭо ҳтәылаҿы иҟоу аиҿкаарақәа рсиа ахьарбо. Ари апортал хықәкыс иамоуп иара згәабзиара уашәшәыроу ауааи урҭ рҭаацәареи рыцхраара. Апортал иҭалаз дасу илшоит ихы аниҵарц азиндырҩы иахь, мамзаргьы аԥсихолог иахь, уи хәыда-ԥсада иоуеит ацхыраара. Нас еиуеиԥшым аинформациа, ажәабжьқәа, абри ацхыраара рызҭо абри аҩыза аҭаацәа хыхь зыӡбахә сҳәаз, амедицина аганахьалоума, аҵара аиоура аганахьалоума, еиуеиԥшым ацхыраара шиоуша, уа иҟоуп аҭелқәа, насгьы ишуԥшааша аҭыԥ иахьыҟоу араионқәа, араион цыԥхьаӡа. Сгәы иаанагоит, ирацәаҩны ацхыраара раҳҭарц ҳалшап ҳәа. Апроект «Ҳара ҳхала ҳаҟаӡам» анагӡара ҩ-етапкны имҩаԥысуеит. Актәи аинвалидцәа ацхыраара ахьроуша апортал аԥҵара акәзар, аҩбатәи аетап араионқәа рҿы ареабилитациатә центрқәа рҭаара азԥхьагәанаҭоит. Аԥхьатәи аетап иҭагӡаны ҳара еиҿаҳкааит аинформациатә портал «мынеодни ашанакбф.ком». Убри апортал иҭало дасу аинформациа ибар илшоит. Аҩбатәи аетап ҳара раион цыԥхьаӡа ҳарҭаалоит ареабилитациатә центрқәа, уа ҳрылацәажәоит аҭаацәара, ахәыҷқәа згәабзиара уашәшәыроу ахьыҟоу. Ираҳҳәарц ҳҭахуп, еиуеиԥшым ацхыраара ироурц рылшо Аԥсны, насгьы ари апортал аӡбахә рзеиҭаҳҳәоит. Ҳара иҳацны инеиуеит азиндырҩи аԥсихологи, иара аҭыԥан ацхыраара рырҭоит, мамзаргьы рҽанырҵарц рҭахызар, даҽа мшык, даҽа аамҭак уи аҩыза ахархәарагьы роуеит. Ҳтәылаҿы агәыҳалалра знапы алаку аиҿкаарақәа еимадоуп, ари апортал дара реимадара еиҳагьы арӷәӷәара алнаршоит. Агәыҳалалратә аиҿкаара «Ашана» ҳареи аимадара дуӡӡа ҳамоуп ахәыҷқәа чымазаҩцәа рганахьала. Ари аусура, ари апортал еиҭахгьы аусура имҩаԥыргои нарҭбаауеит. 12 хырхарҭа инареиҳаны аус адаҳулоит ҳара Кьараз. Уи раԥхьаӡа иуҳәозар, агәабзиарахьчара аганахь, ақыҭанхамҩа аргылара, аҵара аганахь, ҳара ҳхырхарҭа ианаҳзымхо, нас аимадара бжьаҳҵоит, ари апортал аҿгьы иунарбалоит, иара информациа ҳасабла, ҳара ҳусурагь уа ажәабжьқәа раздел аҿгьы ҳинформациагь ҭаҳгалоит. Ҳара ҳазхьымӡо егьырҭ ҳколлегацәа, ҳпартниорцәа, аус зцаҳауа, дара иҳавагылоу абри аус ҳаӡбалоит. Зегь ҳхәыҷқәа роуп. Ҳара уск ҳаҿуп, амч анадаҳҵалак, зегьы ҳус маншәалахоит. Кадыр Аргәын иазгәеиҭеит аинвалидцәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭаразы агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» аусура ишацнаҵо. Хазы аусмҩаԥгатәқәа ҳаҿуп. Очамчыра, Гал араион иҭаҳҵаахьеит. Уажә хаҭала Урыстәыла иҭзыжьуа абри аинвалид коляскақәа заказ ҟаҳҵахьеит хҩык ахәыҷқәа рзыҳәан. Уажәы абри амз анҵәамҭаз иаҳзааргароуп аколиаска. Уи ҳара ҳаанкылаӡом, егьырҭ араионқәа рҿгьы иҟоуп, иҭаҳҵаароуп. Ус абаза хазы иҭаҳгалоит. Уи Кьараз алахәылацәа рхаҭарнак Наталиа Милованова абри программа ҳасабла илыӡбеит, хазы ахәыҷқәа инвалидцәа ахьоу убри ацхыраара рыҭара. Апроект «Ҳара ҳхала ҳаҟаӡам» нарыгӡоит ҳтәыла ауаажәларра рыцхрааразы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Европатәи ахеилаки ПРООН еицырзеиԥшу аԥшьгарала. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.